Meydan dalğasında canlı tilimiz. Ürmetli diñleyiciler, bizler sizni selâmlaymız. İşte, bugün Meydan radiosınıñ dalğasında yañı yayın taqdim etile. Siziñ tilek ve ricalarıñızğa seslenip, eñ dülber, eñ tatlı tilimizniñ inceliklerini açıqlamaq maqsadı ile çoq beklenilgen subetler azırlandı. Canlı tilimiz adlı subetlerimizde güzel, tatlı, şırnıqlı ve aynı zamanda pek sade ve añlayışlı tilimiz aqqında söz yürsetecekmiz. Yañı yayınımıznıñ maqsadı, sizlerge tilimizniñ baylığını açıqlamaqtır. Aynı zamanda bunıñnen beraber tilniñ bir çoq imkânlarını açıp, doğru, kerekli şekilde laqırdı etmege adım-adım ögrenecekmiz. Ömür çeşit hucur vaziyetler ve vaqialar ile toludır. Böyle allarnıñ angisinde neler ve nasıl sözler aytmağa, oña qarşı olaraq nasıl cevaplar söylemek kerek olğanı aqqında ikâye etecekmiz. Canlı tilimiz. Tilimizni saqlap qalması, bu umumiy ve abstrakt sözler degildir. Onı er bir semetdeşimiz kendisiniñ miyinde ve añında qaviy tutmaq kerek. Men bellesem, buña bir kimse qarşı çıqmaz. Ya siz, sayğılı diñleyiciler, nasıl tüşünesiñiz? Keliñiz, beraber fikir eteyik. Çünki bizni millet olaraq tutqan ve qorçalağan tilimizdir. Yigirminci asırnıñ başlarında icat etken şairimiz Üsein Şamil Tohtarğazı acayip sözler ayttı. Dumanlı dağlarda, çobanlarnıñ qavallarında iñlegen nağmeler kibi cazibeli, tatlı, çam yaprağı qoqulı, deñiz renkli dülber tilimizni, ey Alla, Üsein oca özüni onsız yer yüzünde iç te tasavur etmey. Baqıñız, aziz dostlar, bu kibi sözlerni er birimiz öz-özümizge aytsaq, Tilimizniñ vaziyeti asıl da başqa olur edi. Canlı tilimiz. Er yerde, evimizden ğayrı, bazarlarda, soqaqlarda, musafirlikte, atta dostlarıñız ile cep telefonı arqalı subetleşken vaqıtıñızda da laqırdı eteyik. Al-azırda bu bizim içün printsipial meseledir. Keliñiz, tuvğan tilimizniñ zenginligini añlap, doğru ve serbest şekilde subetleşeyik. Endiden soñ ana tilimizge bağışlanğan. Yoq, dersler degil, dostane subetimizni keçireyik. Efirge çıqacağımıznı qaçırmañız. Özüñiz de ğayret kösterseñiz, tuvğan tilimizden ğayrı iç bir tilge emiyet bermezsiñiz, çünki onıñ tatlısı yüregiñizniñ eñ sırlı köşeçikleriñizge siñip kirer. Keliñiz, yarınnı beklemeyip, bugünden başlayıq. Yayınımıznı alıp barğan men, Tamila Abduveliyeva, bugünge sağlıqlaşam. Körüşkence! Canlı tilimiz.